Di mana ada bahaya, di situ ada saya. Anjing, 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 kata anjing. Anak kecil, pulang saja. Anjing ngejar! Anjing ngejar! Ngejar anjingnya, goblok! Tolong gua, Cok. Aduh, astaga. Aduh, ya ampun! Tunjukkan eksistensi kalian! Yang penting kan freestyle dulu, bos. Pak RT, tolong. Tolong Pak RT, gua tobat, gua sembahyang, ampun.